Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateate, roha dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita. Hata ni Debata na gabe ojahan ni parsaoranta di bagasan minggunta sadari on, i ma minggu parjolo dung Epipanias. Hujaha di hita di 2 Musa 6 ayat 1 ro di 8, alai hujaha ma di hita sahat ro di ayat 9. Paihutihut hamu ma, songon on ma didok disi. 2 Musa 6 ayat 1 ro di 9. Dung i ninna Jahowa ma tu si Musa: Idaonmuna ma annon sibahenonku tu raja Firaun. Ai marhitehite tangan na gogo loasonna ma hamu laho, jala marhitehite tangan na gogo onjaronna hamu sian tanona. Angkup ni i didok Debata ma tu si Musa: Ahu do Jahowa, ninna. Jala hupapatar Ahu tu si Abraham, tu si Isak dohot tu si Jakob margoar Debata na sun hinagogo. Alai ndang dipabotoboto nasida ianggo goarhu Jahowa. Hupahot do huhut padanku tu nasida mangalehon tu nasida tano Kanaan, tano paisolatan nasida. Jala nunga hutangihon anggo hangguk ni halak Israel, angka na pinarhatoban ni halak Misir, jala marningot Ahu di padanku. Dibahen i paboa ma tu halak Israel: Ahu do Jahowa jala paruaronku do hamu sian angka ulaon rodi ni halak Misir. Jala paluaonku do hamu sian parhatobanan nasida. Jala tobusonku do hamu na marhitehite tangan na toltol dohot marhitehite angka uhum godang. Jala ainonku do hamu gabe bangsongku. Ahu gabe Debatamuna, asa diboto hamu, Ahu do Jahowa Debatamuna, na paruar hamu sian ulaon rodi di Misir. Asa hutogihon hamu tu tano naung humangmangkon lehononku tu si Abraham, si Isak dohot si Jakob. Lehononku ma i bahen partalianmuna. Ahu do Jahowa. Dung dipaboa si Musa ma songon i tu halak Israel, alai ndang ditangihon nasida si Musa dibahen hagogotan ni tondi dohot dibahen ulaon na renge i. I ma sahatna. Horas ma di hita. Ala taon baru dope on, laos songon i ma sihol ni roha rap marsaor dohot hita apala di bona ni taon on. Alani i denggan ma ra hupasahat atas nama pribadi dohot keluarga dison, inang boru Nainggolan dohot dua dakdanak baoa di hami. Selamat taon baru ma di hita. Songon somalna angka na taon baru ate, masisesan dosa ma hita. Iba pe ndang tagamon songon preses, godang do angka hahurangan dohot hagaleon. Sipata di hata maksud margait, hape boi gabe tersinggung angka dongan. Ate, boha, ikhlas do hamu? I ma da. So tung gabe so ipangkulingi iba annon laho mulak i do. Atau i ma ro isi, ma do ibana isi, na so di. Na paduahon, ahu tingki mardalan nangkin masuk tu gareja on. Ai boasa asing pardalan ni sintua Barimbing on? Biasana sian on do, nga sian tongatonga i na rohangku. Na sala do ibana nuaeng manang na adong do na pinaboana i na rohangku i bagasan. Hupaihutihut ma. Dungkon i dahut tu jolo on, hubereng ma hundulan singgasana na tolu on. Bah, nga lam hebat tapi antong i na rohangku i do i. Hutatap ma tu ginjang tu jolo tu, ai nga berubah hape. Ai do kakangku pandita boru Siregar on, sai serep do roha ni on. Ndang olo paboaboahon na niulana. Jala tung so huboto do i. Ia tung ibereng hamuna do i. Anggina do iba, ba ndang huboto ala presesna iba, marjamita iba, na nga marjamita nangkiningan, tong do hundul kakangkonna i lambungna i, bereng hamu ma. Tepuk tangan jo tu kakak pandita boru Siregar. Anggo on haserepon na luar biasa do. Olo manangihon jamita ni anggina. Atik pe annon sambil mamunteni baru ala ma i situ. Alai ndang apala ipaboa kakangkon perubahan on, songon i ma na itabona hape nang di pejuang on, nga mulai na andigan on ningku, ternyata nga Desember nga masuk i hamu songon on ate. Ai parrohon ni na preses do tahe. Manang odok so tung lupa ho, ndang ibereng ho na masa on i do na odok. Ini hal yang luar biasa, gabe tabo ma na i, na saleleng on, Na ginjang on kan buni do on. Ingkon martipi alai sonari nga boi be hita masipadopadopan. Jadi mauliate ma di Tuhanta tontu ala ni burju ni ruas ni huria do i. Tepuk tangan ma tu hita sude. Da. Domu ma tu jamita on. Humulai ma jo jamitangkon sian sada cerita. Sabotulna pengalamanta do on. Alai antar hudok ma on cerita. Dungkon mangula sada halak, dua halak sada satongari, masuk pagi sahat tu siang, tontu di ulaonna i nga godang angka na niula nasida. Dungkon dapot jam makan siang, na dua on masuk ma tu lapo. Asa on mura antusanmuna, marga Manurung ma on sada, marga Nainggolan ma on sada. Halak i na dua sarupa na loja do. Halak i na dua pe sarupa na male do. Rap masuk ma nasida tu lapo i, jala hundul, sada ison, sada ison. Masijonohan do nasida. Alai dungkon hundul nasida, sarupa do lelengna nasida paimahon, asa ro parlapo i manawarhon menuna. Biasa ma i, mangallang aha ito, mangallang aha ito, inna agak lilik parrona. Alai tong do sarupa, ndang adong pola gabe marasing halak i na dua. Dung i muse sarupa na loja nasida, jala sarupa do menu na niparade ni parlapo on, menu yang sehat dan berkualitas. Atik pe mungkin sada manjalo ikan mas, sada nai manjalo saksang, alai na pasti dijamin do bahwa menu ni lapo on adalah menu yang benar-benar kualitasnya yang baik dan sangat-sangat sehat. Jala dungkon sahat songon i dipaima nasida lelengna, rap mangan do nasida. Somalna i dungkon naeng laho mulak ipaima ma bonna, tong do sarupa lelengna ipaima nasida bonna on, laho mandok sadia do naung niallang ni nasida i. Holan on i do, sarupa i sude, alai adong do perbedaan di nasida. Anggo si Nainggolan on antong hulahula on, ro ibana tu lapo i, atik pe naung loja, segar do bohina. Jadi halak na mamereng rupani, bah, tabo bohi ni amanta on berengon ate. Senyum ma i ma. Hape nga male. Jala intor bersahabat. Ai sian gerak tubuh kan boi do berengon jolma bersahabat do manang na ndang. Ianggo si Nainggolan on antong gerak tubuhna pe, intor hira na mangajak jolma do asa kompak. Jala memang ibana pe, atik pe loja, leleng ro parlapo i, tong do rap mengkel ibana. Ai boasa leleng ho ito, nga male au bah, inna. Alai sambil mengkel do. Jadi ndang adong pola iarsakon ibana manang aha i. Songon i di tingki mangan, boi nikmat ibana dohot denggan, nang dungkon leleng pe bonna i ro, sai paima ibana, tong do ibana boi tenang. Alai marasing ma tu si Manurung on. Nga bohina songon au birong, semberuk muse. Jala dagingna pe, gestur tubuhna, sai hira na mandok, unang adong na mangkulingi. Padao sian au. Hira songon i. Jadi holan ro pelayan restoran i pe, hape sarupa do lelengna paimahon nasida, nga intor muruk ibana. Na mangan do au ito da tu son da. Ndang na nihundul-hundul au ison. Nga intor inna ibana. Ai boha ma si Manurung. Jala memang di tingki na mangan i pe ibana, ndang apala inikmati ibana be. Sai tu halojaonna on do ipingkir ibana. Ai na boha do naeng baenon, olo do inna roha, ndang i do. Alai ala dongan tubu da ba, sai ndang pola sai loja iba mangkatahon. Alai naeng dohononku, i ma parasingan di halak i na dua. Mereka sama-sama lapar, mereka sama-sama lelah, mereka sama-sama menunggu, tapi sikap mereka berbeda. Sengaja hubuat on carita on, sarupa do hita naeng mamasuki taon 2024 on, mandalani nuaeng. Menu sama, sama-sama kita tidak tahu menu apa yang akan datang. Tapi lapo na tadalani sarupa do lapo i. Portibi na naeng dalananta on pe sarupa do kawan. Ndang marasing portibim tu portibingku. Mata ni ari na ro i pe sarupa do. Tong do sarupa mata ni ari ni si Nainggolan dohot si Manurung. Na naeng dohononku, semua itu bisa sama. Alai ketika sikap berbeda, semua bisa berbeda. Jala disi ma parasingan ni na dua on. Anggo si Nainggolan on antong mamereng ngolu i positif do da ba. Toe ma manang aha pe na masa, ro angka na hansit dohot angka na maol di taon 2023, nga loja ahu mulai nasogotan, na rumingkot rohangkon do hupature. Ibarat di mamereng galas on ma ne. Anggo si Manurung antong, intor na kosong nga i do ibereng. Ah, kosong satonga. Intor inda do antong. Anggo si Nainggolan i, marisi do bah, satonga. Na marisi on do ibereng. Asa bereng hamu hebat ni si Nainggolan on. I do, ai do manang nialap boru Nainggolan antong alani hebatna i do. I do, baik. Jadi naeng dohononku, saleleng jolma boi bersikap positif, ndang olo i mamereng na kosong. Sai na positif i do berengon ni. Sai na tabo i do berengon ni. Jala ndang olo i mamereng masalah. Na binereng nga dia, pasti ada jalan keluar. Daong bah. Nga gok parungkilon puang. Nga gok sitaonon puang. Bayangkon ma na tu inanta pe so dos roha. Umur 70 nama, dakdanak pe so marna mangoli. Anggo ahu parmatengku nama on. Deba do selesai ma na buti antong. Anggo na positif do daong. Apapun yang terjadi, ini harus saya jalani. Dan saya harus melihat dunia dan segala kemungkinannya di tahun 2024 ini dengan cara yang baru. Na naeng dohononku, sikap mental do na rumingkot. Ketika sikap mental saya positif, itulah jendela bagi saya untuk melihat dunia ini secara positif. Tapi ketika sikap mental saya sudah negatif, maka saya akan melihat dunia ini secara negatif. Tu angka amanta ma jo, bereng ma jo inanta na i lambungmi. Boha, positif dope pamerengmu tusi? Boha do? Saguru i ho do kau ah. Molo sikap mentalmu positif mamereng inanta i, ndang kahurangan ni inanta pe pabereng-berengonmu. Bereng ma jo omakmon na i puang. So muba. Ama. Alai molo positif do. Nak, itu mama kita. Kita harus cintai. Kita harus sayangi. Amin. Ba hatop dokkon ho do hubela i so, boasa sai mabiar ho. Ba tong gale, nga hubela ho nuaeng. Ai sipata amanta on so hahampina on. Holan lomo-lomo ni on do ibana on. Amanta ni ise na songon i. Ison do ibana nuaeng. Muba ho muba. Na naeng dohononku ndang adong jolma na so adong parsoalanna. Ndang adong hidup yang tidak hanya ada masalah. Semua kita memiliki masalah. Tapi jangan pernah biarkan masalahmu, jangan pernah biarkan pergumulanmu merusak sikap mentalmu. Apapun yang terjadi, sikap mental saya harus menjadi sikap mental yang positif. Melihat dunia ini dengan sikap yang baik. Ai boha do? Daong be bah. Boi do ulaonmu i? Daong be. Boha mangoli do ho taon on? Nida ma. Ai ndang adong be roha mamereng anak boru, mamereng parrona ma. Pekku hamuna ma. So boha dope nga ndang boi be. Molo pala sikap i do ipingkiri ho di tahun 2024 on, yakinlah saudara tidak akan bisa berbuat apa-apa. Dok ma Tuhan, boleh masalah ada, tapi banyak kemungkinan-kemungkinan baru yang bisa saya gali dalam memenangkan kehidupan ini. Jala halak na bersikap mental positif, ndang keanon i mamereng angka na negatif. Arga do sude na ibereng i na binahen ni donganna. Selalu do positif ibereng i sude angka na nidok ni donganna. Ndang adong kecurigaan disi. Baen hamuna ma jo nuaeng. Ai molo pala do intor kecurigaan di ahu, tabo be na marrumah tangga on. Beh. Tamba sahitmu holan ibereng ho inanta. Hape holan i na pabereng-bereng ho kawan. Stroke ho ibaen i. Ai dung on pagi-pagi ise ma parjolo ibereng ho? Inanta, holan ibereng. Beh. Ibereng muse ma inanta i. Nga lemmokmok. Mangorok muse modom. Parsautna ma inna ma tong songon i buti. Sungkun-sungkunku, na sala inanta do manang na pamerengmu? Pamerengmu do na sala, kawan. Sikapmu do na sala. Jadi molo nga ibereng ho si inanta songon i, lompit ma tanganmu. Mauliate ma Tuhan, mangolu dope ibana. Molo pala las tosi rohamu, ndang sai dihansit di rohamu. Jadi ala mangolu dope atik pe songon i gayana, ba tole ma ba. Ajari ma on mangadopi. Nah, hira songon i ma na masa di bangso on. Ai ndang hinata da ba, boha ma di habuangan. Mereka ditindas. Penderitaan membuat mereka menjadi orang yang putus asa. Hape nga ro Debata mandapothon nasida marhite si Musa. Alai aha ma didok ia sian i? Ndang tarjalo nasida si Musa, ndang tarjalo nasida dohot Debata na manuru si Musa. Ala boha nga pahansithu, nga paborathu, ndang adong be dibereng nasida jalan keluar manang aha be taho. Sitaonon i sudah mendesak mereka dalam segala hal, seolah-olah tidak ada lagi artinya apa-apa. Di situasi na songon i ma marsoara Minggu Epipanias. Epipanias lapatanna hapapatar. Allah menampakkan diri. Debata patandahon dirina ise ibana. Alani do sabotulna di Minggu Hapapatar, disi do hita lam mamereng, mananda ise do Tuhan i. Ndang huboto da, asa tangkas do di hita lapatan ni Epipanias on. Molo Minggu Epipanias sabotulna itu dirayakan setiap tanggal 6 Januari. Jadi nantoari do i. I do umbahen na i termasuk hita nuaeng tu Minggu parjolo dung Epipanias. Nga be, somalna dalam tradisi gereja, di tanggal 6 Januari do piga-piga huria merayakan Natal. Alai di piga-piga huria tong di angka na parjolo i, tanggal 6 Januari ma sai hira penutupan ni sude masa Natal i. Laho ma jolma mangallangi, marsonang-sonang, bersukacita, dungkon i sahat ma di Minggu Epipanias. Ndang adong be on. Nga ibuka be on sude antong. Alana sukacita luapan Natal dipahami, sudah selesai. Alai laos adong do memahami dalam tradisi gereja tu juga, Minggu Epipanias itu adalah minggu yang sering mereka sebut sebagai Little Christmas dan Women Christmas. Natal di angka dakdanak ma i dohot Natal di angka ina. Alani, ala Natal di dakdanak dohot Natal ina do i di Epipanias, angka ama-ama ma mangalompa. Ama-ama ma karejo. Ama-ama ma sude mangurus na i jabu. Boha, olo do ho? Ah, ndang apala sadari on i do, do. Pas di Minggu Epipanias, taihuthon jo tradisi jo deba. Nga be Minggu Epipanias nuaeng marnatal ma hamuna. Hasian, ni ho jo tu inanta rupani. Alai gabe hubereng inanta, ia ho so ibaen ho tu ahu songon i, roha ni manang ro tong. Ai memang olo do holan di jamita on didok buti. Alai molo naeng dohononku, adong do hubereng dengganna na songon i. Adong sada tingki rupani, alana inanta on do na loja, dakdanak on pe nga loja, ba ama-ama ma jo repot. Ala boha, ala ni haporseaon ma nian. Alai manang na dia pe i, tradisi-tradisi na hudok nangkiningan i, di Minggu Epipanias disi do hita mangkilalahon bahwa Allah itu adalah Allah yang menyatakan dirinya secara langsung. Dalam peristiwa Natal sudah kita lihat bagaimana Allah itu yang menjadi manusia di dalam Yesus Kristus, nunga patar tarida Tuhan i di bagasan Jesus Kristus. Saonari dalam Minggu Epipanias, Jesus naung tubu i, Jesus naung gabe jolma i, i ma Jesus na benar-benar naung ro manopot hita. Dia menyatakan diri di tengah-tengah kehidupanmu sehari-hari. Na domu ma tu sikap mental nangkiningan i. Aha pe taho na masa i bagasan ngolum, Sesulit apapun kehidupanmu secara pribadi dan keluarga, sekarang melalui Minggu Epifania, Tuhan datang menyatakan dirinya kepadamu. Jangan miliki sikap mental negatif. Jangan mau dipenjarakan oleh berbagai pergumulan. Unang ala ni sitaononmu gabe halak na mundur ho, gabe halak na surut ho. Alai dapothon, jangkon ma Debata na umpatandahon dirina i tu ho. Jala i do Debata na tung paluahon ho sian angka na maol i. Amen. Saonari ingot ma sitaononmi, ingot. Sude da, di bagas, di pargarejoan, di bisnis, sebagai orang muda, lalu Tuhan datang menyatakan dirinya bagimu. Ipapatar Debata ma. Boasa ro Ibana papatarhon? Paboahon dohot pasahathon haluaon na balga i bagasan ngolum. Amen. Na alani na parjolo sian turpuk on, percayai dan terimalah Tuhan di dalam kehidupan. Percayai dan terimalah Tuhan itu di dalam seluruh kehidupanmu. Bereng hamu i turpuk i, firman Tuhan kepada Musa, "Akulah Tuhan." Bereng hamu na, Debata i sandiri do patandahon dirina, "Ahu do Debata." Molo didok songon i, marlapatan do i, bahwa kepada bangsa itu dan kepada kita sekarang ini diingatkan Debata sendiri yang datang dalam kehidupan kita. Ndang dao be. Jadi di Minggu Epipanias, "Ahu do Debata," ninna ma tu hita sude. "Ahu do Debata," ninna ma tu ho secara pribadi. "Ahu do Debata," ninna ma tu tonga-tonga ni keluargam. Lapatanna, Tuhan sudah datang menyatakan dirinya kepadamu. Jala di bagasan perikop on itu dikatakan sampai beberapa kali. Bereng hamu na. Sampe piga hali didok i, na naeng dohononna, Allah yang datang itu adalah Allah yang mau serius. Allah yang datang itu adalah Allah yang sungguh-sungguh. Allah yang datang itu adalah Allah yang mau turun tangan. Allah yang datang itu adalah Allah yang mau mengambil seluruh persoalanmu. Persoalan umatnya dia anggap menjadi persoalannya secara pribadi. Tapi sadia tahu ma rohamuna. Ro Ibana mandapothon ho, "Akulah Tuhan," dengan pernyataan itu, dia mau mengatakan, dia ma persoalanmi sude. Dia ma sitaononmi, dia ma na hansit-mi. Apa yang kamu pergumulkan itu, biar itu menjadi masalah saya. On ma tabo jaminan ni ngolu ni halak na porsea. Olo Debata mambuat sude persoalanmi. I do umbahen, "Marilah kepadaku, hai kamu yang letih lesu dan berbeban berat, aku akan memberi kelegaan kepadamu." Bereng hamu na, antong pasahat ma. Ndang adong na boi persoalan, pergumulan manang aha pe taho di ngolu ni jolma na boi merusak sikap mental ni halak na porsea. Sikap mental kita harus menjadi sikap mental yang terus baik dan positif, karena Tuhan ada di antara kita. Jala hudok ma, sian persoalan na umbalga i pe nga ipalua hita. Upa tinuhor ni dosa do hamatean. Kematian karena dosa. Yesus sudah datang melalui kematian dan kebangkitan, mangaroro hita sian hamatean i. Na naeng dohononku, hamatean nama puncak penderitaan na tumimbo. I do umbahen na molo masa hamatean, ndang taroro nanggo so ro ilu on, laos na matua pe taho i. Alai i nama puncak penderitaan i. Na naeng dohononku, boha huroa borat ni sitaononmi? Boha huroa hansitna? Sian hamatean i pe diroro Tuhan i do ho asa mangolu. Amen. Jadi unang adong be sonda. Sai hira na holan siparungkilonna naung godang, ai na so diboto ho do i da na sitaonon on da, boha. Boha, masiboaboa hita, adong so jolma na so persoalanna? Boha adong? Hami pandita on pe na godang persoalan. So tung irimpu hamuna na mulus-mulus on. O Tuhan nami, ate nang pandita. Ai Na pinagomos-gomos do buti. Apalagi laho marjamita iba roham. Asing muse ma pamereng inanta on na sogotan. Intor tarida ma muse sian bohi bahenon i. Na ilaga inanta i do roha presesi ate. Na naeng dohononku nama ingkon malo be do hita. Manjagahon i unang paloas so idondoni sitaononmi. Dia ma mambaen jolma nuaeng sai torus merasa terbebani bagasan ngolu on? Molo ro sahit. Na so hilala ho do da boha dugul-dugul on. Ba ise mangkilala dugul-dugulmu do i. Na so hilala ho do da boha na hansit na idagingkon ninna. Unang be. Ingot ma Tuhan i ro mandapothon ho. Ma ise so naung marsahit nuaeng? Toe. Tadok. Debata ma mandongani, Debata ma mandapothon ho di parsahitonmi. Amen. Ise ison na so maranakhon 7 taon? Unang parungkilhon i. Unang 7 taon i bereng. Alai bereng ma na ro Debata mandapothon ho. Amen. Ise ma Debata i? Idok ma, Debata ni si Abraham, Debata ni si Isak, Debata ni si Jakob. Boasa pola itaringoti non i? Na naeng mengulang sejarah. Ompungmu na jolo pe si Abraham, si Isak dohot si Jakob, Ahu do Debata na marmudu-mudu i. Debata ni ompungmu do Ahu, Debata di mana nenek moyangmu adalah nenek moyang yang saya berkati juga. Sarupa saonari, badahon tu dirim, auhon tu dirim, bereng tu pudi. Kenapa saudara harus melihat penderitaan dan kesusahanmu hari ini? Na jolo pe nga godang sitaonon i. Di ompungmu pe nga godang parsoalan i. Alai ingot ma, i do Debata na paluahon ompungmu na jolo. I do Debata na paluahon ompungku. I do Debata na paluahon nenek moyang saya. Allah yang mereka percayai. Dan itulah Allah yang terjadi sekarang ini. Amen. Ise huroha halak Batak sebelum Kristen? Hudok ma jo, apalagi ibu-ibu. Ai adong dohonon santabi dalam tanda kutip, adong arga ni parompuan di halak Batak sebelum Kristen? Tumagon do borua i jabu ma asal masikola baoa. Gari pe masa dope dungkon hakristenon i. Alai bereng hamuna ma dungkon hakristenon. Hebat do? Hebat, maju sude. I do umbahen na ndang olo be talu borua nuaeng. Ndang adong anak panggoaran, intor ro ende boru panggoaran. Alai memang jujur hita, angka boru-boru ni halak Batak pe nuaeng sudah perempuan yang berkualitas. Ate angka amang, boha do? Sada angka di halak Batak adong do pandohan, anak hamatean, boru hangoluan. I ma ndang pola tapaganjang i songon i, sibuat be bagasan rohana be. Na naeng dohononku, boi pe songon on hita nuaeng, ala ni hakristenon do, Allah yang dulu memberkati itu adalah Allah yang memberkati sekarang. Debata na mamasu-masu ho taon 2023, i do Debata na lobi mamasu-masu ho muse di taon 2024. Na paduahon, Allah yang sudah menjanjikan tanah Kanaan. I do Debata na patandahon dirina i. Leanonku ma tu ho tano na gok situak ni loba dohot susu. Boha, masa do tu hita janji? Masa. Artinya Allah itu adalah Allah yang setia dengan janjinya. Ndang hea ingkar janji jo Debata. Jolma do mambaen janji mura-mura, alai mengingkar janji hatop-hatop. Anggo Debata ndang songon i, molo marjanji Debata mangalehon tano yang penuh dengan susu dan madu. Tuhan yang sama juga adalah Tuhan yang menjanjikan 2024 ini harus menjadi tahun yang penuh berkat. Amin. Toe ma, marbisnis ho, ipasu-pasu Debata ma bisnismu. Tamba ma jabatan na rumimbot muse ala ni janji ni Debata. Baenonna angka ianakkonmi marpangkat. Baenonna angka anak dohot borumi gok pasu-pasu. Jaloonmu ma i. Alani tusi ma bereng. Unang tu na hansit i. Ulangan 7 ayat 9, sebab itu haruslah kau ketahui bahwa Tuhan Allahmu, Dialah Allah, Allah yang setia, yang memegang perjanjian dan kasih setianya terhadap orang yang dikasihinya dan berpegang pada perintahnya. Holan i siarakna ulahon patik ni Debata i. Unang holan ipaima-ima ho songon on, ro sandiri do i. Lam burju ho, lam hapadothon, kerja keras. Saya harus katakan berkat Tuhan tidak akan ada bagi orang malas. Tidak ada berkat Tuhan bagi orang yang hanya berkeluh kesah. Tapi berkat Tuhan akan melimpah bagi orang yang bekerja. Amin. Tole ma, buka ma tiga-tigami. Sai na laku do i. I ma Debata na patandahon diri. Lalu siapa itu Allah yang memperkenalkan diri itu? Allah yang mendengar erangan. Allah Debata na manangihon nasa angguk-angguk. Hutangihon do angguk-angguk ni bangsongku di Misir. Hutangihon do angguk-angguk ni bangsongku di pejuang. Ditangihon do angguk-anggukmu sian jabum. Penderitaanmu tidak ada yang tersembunyi dari Tuhan. Jeritanmu adalah jeritan yang didengarkan Tuhan secara sungguh-sungguh. Dan jeritanmu itu adalah jeritan yang terus membuat Tuhan menunjukkan siapa Dia bagi kehidupanmu. Alani pasahat, menjerit, somba ma Debata i bagasan ngolum. Tuhan adalah gembalaku. Gembala yang baik mendengarkan suara domba gembalaannya. Molo dihatai suara, sian suara ni na pinarmahan i botoon do i las ni roha manang na penderitaan. Sian on pe nuaeng iboto Debata do pamereng on pe, iboto Debata do pamereng penderitaan do manang na sukacita. Molo penderitaan do, mondok-ondok ma i gareja i. Alai molo manatap do ho dao, berengonmu ma bahwa ada harapan-harapan yang baru di dalam Tuhan. Amin. Antong jalo ma Tuhan i. Haporseai ma, Ibana nunga ro mandapothon ho. Amin. Jangan ragu jalani tahun ini dengan pengharapan seperti itu. Lalu yang kedua, Tuhanlah keselamatan bagi kehidupan kita. Amin. Debata do siboan haluaon. Hujaha di hita ayat 6 ma i. Alai bahasa Indonesia hujaha da. Sebab itu katakanlah kepada orang Israel, Akulah Tuhan, Aku akan membebaskan kamu dari kerja paksa orang Mesir, melepaskan kamu dari perbudakan mereka, dan menebus kamu dengan tangan yang teracung dan dengan hukum-hukuman yang berat. Sederhana naeng dohononna, Debata na patandahon i, i do Debata na tuk paluahon ho sian nasa ngolu na menindas. Apapun bentuk penderitaan, apapun bentuk persoalan, apapun bentuk tantangan, Debata do na tuk paluahon ho sian i. Ndang adong na boi paluahon ho anggo so Debata. Debata do na boi paluahon ho sian parsahitonmi. Debata do na tuk paluahon ho sian angka hamaolon na niadopanmu di bagasan ngolum. Alani ndang adong boi raguhononmu manang aha. Molo huendehon hamuna Buku Endenta Kidung Jemaat 250 i. Allahmu benteng yang teguh, perisai dan senjata. Betapapun sengsaramu, pertolongannya nyata. Si jahat yang geram berniat kan menang, ngeri kuasanya dan tipu dayanya di bumi tak bertara. Laos boha pe taho gogo ni sibolis naeng manegai ho, Debata adalah benteng pertahananmu. Amin. Baenonna ma da jaminan dohot apul-apul na umbalga di bagasan ngolu on. Nga olo Debata paluahon ho. Rade do Ibana mandongani, rade do Ibana mangurupi, rade do Ibana manghamonangkon ho. Alani ahu naeng dohononku songon on, unang mura-mura be putus asa. Unang mura-mura be mandele. Adong na malo mandok songon on. Masalah itu adalah ibarat bayi yang akan tumbuh besar jika dipelihara. Masalah itu adalah ibarat bayi yang jika dipelihara akan tumbuh besar. Molo parsoalanmi do ipiaro-piaro ho, lam parsoalan i ma na umbalga. Alai boha do bahenon, unang holan na tu parsoalan i pabereng-bereng, unang holan parsoalanmi paetong-etong, alai cobalah robah sudut pandang. Bereng ma jo pasu-pasu na nilehon ni Debata tu ho. Boasa taseimbangkon jo ngolu on? Ia unang holan na maol i jo bereng. Ia unang holan na hansit i jo bereng. Alai bereng jo pasupasu ni Debata i. Ilean do? Ijalo ho do? Antong boasa so holan na tu na hansit i bereng ho? Sarupa do i dohot pangalaho ni jolma, holan na mamunte ni donganna na jagoan. Ai jamita on pe sambil hundul hamu nunga komentar-komentari hamu on. Jala i ma hebatmu. Alai atik sugari ho jongjong i so na aha pe so boi pasahatonmu manang aha. Ndang asa tasadari ise hita. Jala i do perilakunta di bagasan ngolu on. Sude do tapingkiri dohot na so boi pingkiranta. Dok do udan na ro, sial hari ini. Hujan. Emang hamu udan do na ro, ba sial nimmu. Hari ini tidak menguntungkan, hujan deras. Ai aha ni antoanmu isi? Jala aha hubungan ni? I do umbahen na adong nasihat bijak mandok songon on. Jangan terlalu memusingkan apa yang tidak bisa kamu ubah. Tapi fokuslah kepada apa yang bisa kamu rubah. Boha, boi robaonmu udan on manang na so udan? Boi botoonmu andigan udan dohot mataniari? Ia pola susah ho isi. Ai udan do ipingkiri ho, ia dirim pingkiri. Sedia payung sebelum hujan, ninna, ba parade. Molo martigatiga ho, malompas sipanganon na boi allangon na tingki udan. Ai kan tinggal pareso di abu do. On nga ro udan, ba sai es ijual i ho. Aha laku isi? Na naeng hudok, na boi pingkiranmu do pingkiranmu, asa unang mura mengeluh. Boha. Mulak ma jo tu hita, boha. Adong do pangalaho ni inanta na so boi roba ho? Ba unang pola pingkiri do ni. Ai ho do mambaen loja. Ate ama, ina. Adong pangalaho ni inanta na so boi muba? Unang pusing ho isi, memang ndang muba be i. Be, boasa pola huroha? Ai au do mambaen au sehat. Na boi huroba, na boi hupature, hupature. Ala boha, nga huboto, Debata do na tuk paluahon au, ndang adong manang ise. Alani hudalani ma ngolu on, hupareso ma au. Tuhan, ajarilah saya menghadapi hidup ini. Biar bisa saya robah apa yang saya tidak robah. Alai ajari ma au, asa margogo au mangadopi na so boi be berubah. Be i ma. Be ba, mandalani 2024 sederhanahon ma. Ai sarupa do bangso i, sai holan jugul ni si Piraun do i, ai pikir-pikiri. Hansit ni penindasan i. Hape ndang boi be ibereng roha siniroha ni Debata. Amen. Amen. Antong unang be parsoalan be pikiri. Las boha i baen ho, sai parsoalan i annon ro do muse parsoalan na asing. So tung ngirim ho selesai non i. Nga pitu nantoari, lima selesai, taon on ro dope 15 nai non i. Jangan pusing ho muse. Nga hudok, samalo-malo ni jolma mendesain dirina, dia pasti menghadapi kesulitan. Samalo-malo ni jolma merancang ngoluna, dia pasti menghadapi persoalan. Ba unang ma jo mamereng i, garu mamereng jolma iba tamba sahit. Mereng hamu jamita ni donganan. Donganmu do manuhor pemanas, ho kepanasan. Donganmu do manuhor kulkas, ho kedinginan. Asa mereng hamu sahit do i. Jadi naeng dohononku unang pola bapikir ho tu na i luar on. Alai pikiri ma, Tuhan, ajar saya menghadapi kehidupan ini. Sepahit apapun, saya tahu satu hal, bahwa Tuhan adalah keselamatan saya. Amen. Tu hupaulak pe, sagaru dosami boi lupahon Tuhan i. Sian hamatean i boi ho itobus. Apalagi ma sian angka na maol di portibi on. Ba sadia ma on. Awa, boi ma? Toe ma mulak be ma tuannami. Tonggo pe isi sude parsoalanmi. Huboto do i. Alai sikap mentalmu ndang hea sigal ni parsoalan i. Gabe, bahasangku na sering, unang moru bagakmu inang ala ni parsoalan i. Adong do borua, dungkon marrumah tangga, ina maruanan. Ba sai unang ma masa na songon i. Ai boasa dungkon muli ho gabe roa? I ma da. Na so terceritahon do da, wa. Rugi na i ho. Ba i do, ah. Au pe sai hudok do tu inanta on, tole ma bah. Manang aha pe na masa, tong ma pandita hita ningku tahe. Ai kan habis nama praeses on taon on. Ai so praesesmu be au taon na ro, sai boto. Jadi naeng dohononku, i kan di au do i. Sarupa da, molo adong pensiun taon on da. Ise na pensiun taon on? So tung marsahit do dungkon ala pensiun da. Ai anggo jolma, so pensiun dope nga na tung na pensiun i rohana. Aha ma annon ulaonku molo pensiun ate? Ba modom po, ba marua pe mura pe. Alo jamis i. I do. I do na dohot, ndang boi robaon i. Ai boi be ndang pensiun ho taon on. Boi be? Ingkon pensiun do kawan. Antong jalanilah. Sarupa do na hudokkon i, ingkon berakhir nama hapraeseson on. Inang praeses, sebutan inang praeses akan berakhir tahun ini. Ndang adong be na asing be. Dipature be ma. Jadi on antong na olo do hita bernostalgia. Nga pensiun. Tingki direktur au da bah. Olo tingki direktur, ndang direktur be ho nuaeng. Nga pensiun. Unang pe pajago-jagohon be. Paserep roham kawan. Anggo tingki poso au, iboto ho do, ndang poso be ho nuaeng. Nga matua be. Ate ndang i? Be, i do siapa pola hurang loja be. Ini sirkulasi, ini dinamisasi i do. Sude do angka na marujung ibana buti. Antong asa sehat hita on nama. Bekerja sehat, pensiun pun sehat. Amin. Berhasil, sukses, sehat. Ayo makan. On do na dipaima hamu parpudi on. Bergumul memenangkan hidup. Marhais martuduk pe tetap sehat. Abe, ai molo nga marsahit ho, aha be huroha. Adong do jolma godang hepengna, ndang boi be iallang manang aha, ai diabetes. Holan iallang i tong naek gula. Boha sehat dope? Unang tamba be sahitmu taon on. Abe, pature be ma. Tuhan adalah keselamatanmu. Amin. Na parpudi ma. Bangso na pinillit ni Debata do hita. Keluaran 6 ayat 7 na i. Aku akan mengangkat kamu menjadi umat-Ku, dan Aku akan menjadi Allahmu, supaya kamu mengetahui bahwa Akulah Tuhan Allahmu, yang membebaskan kamu dari kerja paksa orang Mesir. Nga be. Ibana do Debata na mamillit hita gabe bangsona. Bangso ni Debata do hita, ini adalah karya. Ini adalah karya, ini adalah inisiatif dari Allah. Dia yang berbelas kasihan kepada kita. Ndang sai didok ibana holan paluahon, alai didok ibana bangsongku do ho. Molo bangsona do hita, tontu taingot ma, maulah dipimpin Tuhan. Molo bangso ni Debata do ho, yakinilah bimbingan Tuhan melalui tiang awan dan tiang. Paloas ma Debata mardalan di jolom, unang ho di jolo, alai Debata ma, karena kita ini adalah umat pilihan-Nya, bangsa Allah. Sebagai bangsa Allah, kita ini adalah orang yang mau dibimbing oleh Allah ke arah yang Tuhan mau. Dok ma. Dalam bimbingan Tuhan, saya akan menjalani hidup ini dengan setia atas perintah dan cinta kasih-Mu, Tuhan. Molo olo Debata marhite tiang awang i, tiang awang, awan, dohot tiang api mandongani, manguluhon bangsona i. Boi do uluhononna ho tong songon i? Paloas ma. I jolom ma Debata. Molo ro panas ni ari, ondinganna ma ho dohot ombun. Molo di borngin ni ari, dongananna ma ho marhite api. Asa boi dalananmu, dalan sidalananmu i bagasan ngolu on. Antong tabo do. Tidak ada yang mampu membuat kamu tersesat dalam hidup ini. Na paduahon, molo didok ibana gabe bangso, hita gabe bangsona, ibana gabe Debata di hita, marlapatan do i, beribadahlah kepada-Nya. Bina hubungan. Molo ibana do manguluhon ho, jaga relasim. Jaga parsaoranmu. Au ndang huboto da, nangkin i husungkun do anak pandita. Boha do, nga godang parminggu di taon baru on ningku. Ai ma da, satonga pe ndang adong na sogotan. Olo da, olo do ra songon i sian on tong. Hape hubereng ma, godang hian do. Tor ro ma anak pandita mandok, bah, godang do amang. Alana hita jujur. Nga pagodang hita lalap ala ni portibi on. Na jotjot andungkon ro sitangonon na hansit i, i nama jonokta tu Tuhan i. Tapi begitu sukacita datang, singkop sude. Di mana Tuhan itu kita buang? Bereng ma jo inang. Tingki adong sitangihonon, tingki adong siholsohonon, pangalompit ni tanganmu pe luar biasa do. Tangismu pe. Alai dungkon longgar ba do. Disi dope. Ba unang pola dao. Maos ma jo hupaingot on. Tanggal 25 dohot tanggal 31. Minggu biasa do i dohot malam Natal. Sadia godang ma na marminggu tanggal 25 siang nai. Sadia godang ma marminggu tanggal 31 nai. Aha ma tadok, tarampel ma. Ai tong do na marminggu. Membludak ma tu sore nai, siang nai ndang adong. Jadi hudok ma i jamitangku songon on. Boha i rampel Tuhan i ma taon on. Boha sai rampel, asa tamangido sonari. I rampel ma. Naeng dohononku angka amang. Unang hea longkang parsaoranmu dohot Debata. Aha pe taho na masa. Ate angka inang da. Jago do endemuna i nangkiningan. Alai molo adong parsoalan taon 2024 on, so tung mundur ho sian punguan ina da. Daong. Ai olo do ala ni angka na so lok i ate-ate. Gabe sirang iba marsaor tu Debata. Hubege adong do salon sintua i son sia na imbaru. Ingot hamu da, nga dia angka sintua na imbaru i. Tunjuk tangan jo hamu. Ingot hamu. Ai santabi na ari Minggu i do ra hudok tingki paborhathon sintua na pensiun ahu. Anggo tingki calon sintua na burjuan. Dungkon sintua, ai ma na so binoto. Ndang tagamon so tersinggung i huria. Olo do tu pandita do tersinggung. Daong bah. Selama pandita boru Siregar isi, mansohot ma jo sintua. On ma molo mura hansit roha, molo mura iba kecewa. Olo do parsaoran tu Debata pe gabe. Lam do. I do na naeng hudok, jadi tu hamu sintua na baru pasu-pasu. Aha pe na masa, torushon sintuami da. I do. Ndang portibi on na mamillit ho tusi, alai Debata do. Songon i ma nang hita sude da. Aha pe taho na masa, Debata do sipalua ho. Debata do na mamillit ho gabe bangsona. Alani torus ma parsaoranmu gabe parsaoran na rosu tu Debata. Jangan pernah rusak hubunganmu kepada Tuhan. Bangun relasi yang sungguh-sungguh. I jabu pe songon i. Au ndang huboto da. Hupartondihon do. Boi au gabe pandita. Benar-benar tangiang ni ompungku dohot natuatua i do na huetong torus. Ai ndang hea mansohot. Loja pe ibana sian hauma. Anggo borngin na i, ingkon jolo martangiang do i sajabu sude marganti-ganti. Baen ho hamuna ma nuaeng, ualu ma hami anak ni natuatua i. Ompungku ma muse, baru omakku, bapakku. Jolo marganti-ganti do na ualu on martangiang, terakhir ma annon omakku, bapakku, baru ompungku. Anggo di tingki hami memang martangiang aman do sude. Ai saponggol-saponggol do tong tangiangon, ba ma dakdanak. Ai tangiang ni dakdanak kan holan na porlu tu dirina do ditangihon. Ditangiangkon. Asa adong uang jajan, uang sikola beres. Lapatan anggo na ualu on aman do. Mulai ma tu omakku da bah. Ganjang ma on. Pajumpang do au na ndang na sogotan dohot itongku. Nga lam marsak huida itongki. Ende mana? Sahat ma tu bapakku muse. Pajumpang dohot hulahulana, na burju muse martulang on. Pajumpang do au dohot tulangku nangkin i Tomok. Hulean do 50.000, nanggo apala pasitesna. Dohot i tangiangkon. Tamba ganjang ma buti. Sahat ma tu ompungku, naeng dohononku. Holan sahat tu omakku, bapakku, ompungku martangiang. Nga mulai be mondok-ondok antong. Alai ndang na mandok-dok nga i na huparsoalhon. Gogo ni tangiangna i do ra torus mambaen boi niadopan sude ngolu on. Parbue ni tangiangna i do ra na hujalo nuaeng. Naeng dohononku angka amang, patudu ma asa dihilala pomparanmu, parbue ni tangiangmi adalah buah yang benar-benar diberkati Tuhan. Sahat ma parbue ni tangiangmi tu pomparanmu saluhut. Amen. Jadi unang naeng dohononku, unang godungkon martangiang ho, tor ibereng ho sogot, adong do perubahan manang na dang. Ai ndang samura i, Tuhan, nga lam marsingkor hita mantaon ala ni na marsahit on. Tung lomo ma, molo jouonmu nga rade be au, ninna. Ibereng ma dogotna i, tong hehe. Bah, ai tong hehe Tuhan. Ana udo unang ma songon i. Biarlah berproses. Asa tabo, asa nihilala gogo ni Debata i. Na mangihut ma. Songon bangsona hita. Beritakanlah perbuatan-perbuatan besar Tuhan. Abe, molo bangso ni Debata do ho, angka pambahenan ni Debata na denggan i ma paboa-boa. I do nangkin nian endemuna i. Pangke ma au Tuhan, gabe sitindangi ni hatam. Parar ma au Tuhan, atik pe siulahon na metmet. Abe, jadi ndang ingkon balga, metmet pe, na metmet i, i ma dalan pangke laho mamaritahon angka na denggan na binahen ni Debata. Tahun 2024 on adalah tahun oikumene inklusif di HKBP. Sada ulaon ni huria i ma memberitakan kebaikan Tuhan. Alani songon halak na porsea hita, nga tajalo be angka na uli na denggan sian Tuhan i. Amen. Saonari ulaonmu, ulahon ma na denggan tu saluhut halak. Ipasupasu Debata ma hita saluhutna, ipasupasu Debata rumah tangganta, jaga sikap mentalmu. Jangan penjarakan, jangan sikap mentalmu menjadi negatif hanya karena berbagai penderitaan hidupmu. Alai paloas ma, Tuhan sudah datang menyatakan dirinya. Dialah keselamatanmu. 2024 harus menjadi tahun yang penuh berkat dan tahun sukacita bagimu. Amen. Martangiang ma hita. Jahowa di bagasan Jesus, mauliate Tuhan. Tung huhilala hami do haburjuonmu. Ho do na ro mandapothon hami. Dapothon Ho bangsom di parungkilonna i. Ho do na patandahon dirim pola sampe piga-piga hali. Tuhan itu adalah Tuhan yang sungguh-sungguh peduli. Ndang marsombu-sombu Ho. Ditangihon Ho do angka angguk-angguk nami. Alani holan Ho do Debata sihaporseaon nami. Holan Ho do Debata na tuk paluahon hami sian angka na maol i. Alani ndang di bagasan biar be hami. Kami akan mampu melihat 2024 ini menjadi tahun sukacita dan tahun berkat. Sesulit apapun hidup yang kami jalani selama ini, Tuhan sudah datang menyatakan diri bagi kami. Alani di bagasan pangantoion dohot lomo ni roham ma hami mandalani 2024 on. Ro ma Ho Tuhan. Papatar ma dirim tu ngolunami secara pribadi. Ajari ma hami manjalo i, mangkaporsea i, mangkangoluhon i. Antong mangasahon goarmu ma. Na Ho do Debata sipalua hami. Dalanannami ma taon 2024. Dalanannami ma marhite rumah tangganami, ulaonnami, rap dohot ianakkonnami. Ndang soratan ni angka parungkilon dohot sitaonon be hami. Ndang putus asa be hami. Alai marpanghirimon ma hami. Bersama Tuhan kami akan dimenangkan. Di bagasan Kristus Jesus, mauliate ma Tuhan di Ho. Pasupasu ma nang huriam on. Asa torus gabe huria na mengembangkan diri. Huria yang mamboan angka haluaon tu saluhut ruas ni huriam. Mardame sonang ruas ni huriam. Pasupasu angka pandita na niuluhon inanami Pandita boru Siregar dohot sude angka parhalado ni huria. Marsangap ma Ho di bagasan Kristus Jesus Tuhannami. Amen.